Sa dyang tion, amat-amat run natun makita ang pagbag-o kang istruktura kang Angel Salazar Memorial General Hospital. Makita run natun ang 100% nga natapos ang Dr. Norman Tanchuan Wing nga napahamtang sa nalikod nga porsyon kang hospital. Ang dyang mga private air-conditioned rooms ginpondohan kang Department of Health nga nagdugang man ang provincial government. Ginapatigayon man ang konstruksyon sa atubangan nga porsyon kang ospital, partikular sa ICU kag emergency rooms, nga ginpondohan man ni Senator Pia Cayetano. April 5, inaugurahan natun dya ang dya nga building, no? Para ma-occupy run kang atun mga pasyente, no? So, ang dya nga building, ma-cater dya kang atun mga surgical kag mga pediatric patients. So, ang grant kadya nga gintugro kang Department of Health, paagi sa andang Facilities Enhancement Program, 8 million, no? Kag nag-counterpart ang province ka 1.6 million, no? So, gina-propose dya ni Gov nga himuon dya nga Dr. Norman Tanchuan Wing, no? Tungod hay during the time ni Dr. Tanchuan, tana kadya nag-facilitate nga mapondohan ang Facilities Enhancement Program dyan sa Manila, sa Department of Health. Amo dyang ma-cater kang atun mga private patients kag mga PhilHealth members, no? Sa babaw, amo ra ang sa Department of Surgery, sa dalum ang Pediatrics Department. Makita natun nga ginaumpisahan run man ang construction kag expansion kang atun intensive care units, ang atun emergency room sa dalum, no? Ang atun surgical operating room complex gina-repair man, no? Kag ang part kang admin building, no? Kung sa diin nga ang flooring na nangin delikado nga i-occupy, no, tungod hay daw may mga structural defect, no? So, gin-include ria sa repair and renovation. So, ang second phase ria kang grant kang Department of Health, that is worth 10 million. Sa naagyan natun kaina rudto, Pit, manug-umpisa run man ang 5 million, no, nga gin-grant ni Senator Pia Cayetano, no, para sa atun obstetric kag medical ward, no. So, daw ano ria, daw 12 beds sa babaw kag 12 beds sa dalum. So, maka-cater ria ka 24 patient, no, nga sa Charity Ward natun. So, tungod hay na-comply run natun ang deficiency nga nakita ka departamento, ka Department of Health, kang 2006, wara run ti kulba nga ma-downgrade ang atun hospital, no. Ang masunod lang kadya nga i-enhance natun ang atun services, i-develop natun ang atun human resource, kag i-maintain natun ang tertiary nga level, ukon later on kung gusto natun mangin medical center, indi imposible, no. So, sa atun mga kabugtuan, no, kag sa atun mga pasyente, sa atun nga mga clients nga nagagamit kang atun facilities, no, medyo gamay nga pasensya, tungod hay medyo gamay nga inconvenience, no, tungod hay sa construction, no. Pero ginahimo natun ang tanan nga para matugroan kamo kang manami nga serbisyo, no? Mayad nga facilities, no? Kag mga latest nga mga equipments, no? Para sa Co-op Patrol, Peter Saldivar.